lawm. E ka zawn ne mah pahnih kha dengto in van lehnak khan a huap pi khan ka van chim le mah zong mah zawn te khan nak halmi tu kha ka van telh chih te lai e caan tu kha sau deuh kan van la te hnga e nak nak ruah thiamnak lai kha hika hmun kan van nawl ta. E dothlennak kan tuah i dothlen tinṭan pawl hna kha kan tuah. Tinṭan pawl kan tuah i ka chimh pengmi hna cu dah si ti si khan cun tinṭan rak kaimi i hi dothlennak kan tuah ahhin kan tei hrimhrim lai tiah a ruat lomi nih cun dothlennak zong tuah ding si lo ti hi kei nih ka pom ka pommi ka pommi khi si. E a kal zong atu tiang he ka kalpi pengmi khi si. Talo cu kan tei hrimhrim lai tiah kan ruah lo i dothlennak kan tuah ahhin cun harnak kan ton ahhin aa ngol ding an tam tuk. E mah lawng si loin ka zawn in CDF ah kan luh kan luh ah khan biahren-nak kan ngei peng. Biahren-nak kan ngeihmi cu ka zawn mah biahren-nak kan ngeihmi chung aa telmi cu a dih dongh tiang kan ṭuan lai ti si peng. Cun rian kan ruan kan ṭuanṭi hawi ramleng kan rian ṭuanṭi hawi hna nih a kan liam tak zongah an ruak kan suannak hmai te ah kan kam pengmi cu nan lo hmabang he a dih dong tiang kan tuan lai ti he bia kan kam pengmi cu si. E kan tei hrimhrim lai tiah a ruat lo ni khin cun zeitluk bia na kam zong ah khan mah khan a kan ngol tak ṭhiamṭhiam e an biakam an tlinh lo pin ah a kan tlik tak e mah tikah khan an i tel lo he a ṭha a ṭha deuh ti khi ken ka hmuh ding cu si. Dothlennak an tuah lo hmun khi mah khi a ṭha deuh ti khi ka van hmuh ning cu si. Cun atu ral teinak ah hin timhtuahnak cu kan van ngei e timhtuahnak kan ngei i kan rak chim peng bang khan a pakhatnak kan herhmi kha cu minung, a pahnihnak ah hriamnam, a pathumnak ah ngaihchiah chawva te kha kan kalpi pengmi kha si. E ka lei atu tiang kan kalnak ah hin mah kum thong hnih kum 20 le kum 5 khualpi Hakha lak kum tiah kan tlang kan tar cangka tein minung ah khan timhtuahnak he kan ngei colh. E atu tiang hi training pehzulh tein kan tuah peng. E mah training ah khan ralkap thar training kan pek mi hna um. Cun reserve in a rak kai duhmi training kan tuah. Mah dih khan kanmah ralkap a tla cia lila mi kha refresher training kan i tuah. E training hi atu tiang pehzulh te hin kan tuah peng. E mah kha khualpi Hakha laknak ding caah kanmah lei kan i timhtuahnak. Cun a pahnihnak a herhmi hriamnam. E hriamnam hi tampi kan herh talo cu ralhrang nih zei hriamnam dah a hman ti hi kan theih dihmi khi si. E mah hriamnam a hmanmi pawl kan tei khawhnak dingah zei hriamnam pawl hi dah kan herh, e kuan hi zeizah dah kan herh timi pawl kha kan tuak dih. E mah kan tuak ning te cun kanmah zong kan zuam cuahmah. A caan caan ah hin cun puri puri tiang in zenkuan hi kan ze kan zal atu tiang kan sining ah hin cun talo cu mizapi nih bawmhchanhnak kha a van tlawm cang, ngaihchiah chawva pekchanh duhnak kha a van tlawm cang. E mah ruangah hin a caan caan cun kan paw kan rek e hriam zalhnak lei hin tampi kha kan kalpi. E mah cu mah cu kan herh a kan ti zong ah khan kan nau le te nih a mah hai cu um rih ko seh, mah um lo zong hin kan kal kho rih ko, hriam zalh lei tu hi papek in kal u si ti kha kan ti i hriam kha biatak te khin kan van zal. Cun a pathumnak a biapi mi khi cu ngaihchiah chawva khi si. E ngaihchiah chawva khi cu mizapi khan aa van pehtlai mi khi si. E mah tikah ral teinak ding hin khua kan tuak. E khua kan tuak tikah ral teinak ding ah hin hngalh a hau ko tiah kan ruahmi zong hi pathum um. E pakhatnak cu the si ti si khan cun civil consideration kan ti i mizapi kong mizapi kong he hngalh kan hau ti he kanmah nih cun kan ruahmi kha si. E mah tikah mizapi kong hngalh kan hau a hau tiah kan ti tikah hin atu Hakha peng chung i mizapi an lungput cun ramdang ummi mizapi an lungput kan zoh tikah hin kan hmuhmi cu si si khan cun mizapi nih hin dothlennak he an dirkamh rih ko ti hi cu kan hmuh. Natein pekchanhnak lei ah an ṭumchuk. Dothlennak cu an dirkamh ko nain pekchanhnak lei ah an ṭumchuk ti hi kan van hmuh khawhmi khi si. E ka zawn i a bik in atu kan nalte zong nih keimah sinah tampi a kan chimhmi cu pastor te kong he hika hmun hin van chim chih ka van duh. E keimah pumpak zong hi pastor fa cu ka si. Natein kan nalte hika hmun in hriam tlaih in dothlennak a tuahmi hna nih pastor te cungah hin an lungfahnak an ngaihchiatnak he tampi kha a um. A ruang cu zei dah si ti si khan cun hmur le ka cun kan i dirhkamh ko hna ti he an chim peng a kan ti. Natein an fale te dothlennak ah ka zawn i hriamtlaih an rak tlik tik hin an auh ṭhan peng hna. Pastor fale te he. Cun ka zawn nih ralkap tlak ding in CDF lut ding in kan kan timi hna zong he a tliktermi lila khi pastor pastor te tu kha an si. E hmurka cun a kan dirhkamh ko hna a nanmah caah thla kan cam ti cu an ti natin tuahsernak taktak ah hin a har ngai. E mah ruangah hin hmailei hi dothlennak kan va tei hnu hmanh kan va tei hnu te hmanh ah hin mah nih hin tampi pastor te ca khan limhang kha tampi a zorter khawh tiah ka hmuh ca hin hika hmun hin ka van chimnak cu si. Cun atu tunai i putluang nih a ka halmi mah mizapi kong ṭhiamṭhiam khan a van si ca khan mino an tlaihmi hna kong kha e mino kha tikhan an van tlaih hna e atu tiang kha cu an thlah rih hna lo an thlahmi pawl kha cu a ngan a dam lomi le sianginn a kai liomi ti kha cu pakhat pahnih cu an thlahmi hna um a cheu kha an thlah an thlah hna lo e mah pawl hi zeitindah an tuah hna hnga ti cu fiang hlang cun kan thei ve lo natein khua tampi khi a kan ruahtermi kha um bianabia ah mah mino an tlaihmi pawl he pitu sit bantukin anmah ralhrang nih ralkap ah tlakter hna selaw Kawl lei an tuahmi bantuk khan emah te khan nu le pa kha ka zun hin biahal ka van duhmi hna khi cu CDF a ṭuanmi ram le miphun ca i rian a ṭuanmi an nu le an pa ma si si maw nan duh deuh ralhrang kan dohmi hna kan ram le kan miphun a kan cuhtu ca i rian a ṭuanmi nu le pa ma si nan duh deuh ti kha hika hmun in nanmah le nanmah kha bia van i hal ko u ti kha ka zun hin van chim ka duh. E mizapi e civil consideration kan ti mizapi sining kan hmuhnak cu mah kha si. Mizapi nih hin cun hmur le ka cun a kan dirhkamh natein pekchanhnak le ṭuanchuahnak lei ah hin an ṭumchuk ti kha a tlangpi in kan von hmuh khawhmi ka si. Cun a pahnihnak i hngalh hau rua tiah kan ruahmi cu si ti khan cun kan ral hna an kong kan ral hna an sining e kan nih ka zun i ral kan tuk tikah hin ral sining theih nak nih khin ral teinak kha a chuahpi e mah te khan biatak te khan ral sining kha kan nih zong kan hlet peng e tuni ah zeidah an tuah lai thaizing ah zeidah an tuah lai zeitindah cawlcanghnak le timhtuahnak an ngei te pawl kha ṭha te khan kan nih zong kha kan van hlai pang ve e kan si khawh tawk cu information kha kan ngei kan ngei e kan ral sining kha kan theih ngai te khi kanmah nih khan cun kan ruat e mah ral sining kha mizapi nih an thei lo mizapi nih an theih lo tikah mizapi nih khan cun a ralhrang hi cu tei khawh an si le lo a cozah pi cu tei phung si lo timi tiang kha an rak um e mah rak ruat mi pawl kha cu khi kan pi le kan pu doh kha an rak si e amah kha cu an chan zong khin a va ngeih ti khi kan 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 ruah thiam ko hna natein atu ṭhangthar pawl nih hi bantuk an ruah lai ding an ruah lai lo ding kha kan nih cu kan duhmi kha si e zei ruang dah kan pi le kan pu cu kan ngaihthiam hna kan van ti khan cun a hlan ne thil rak sermi paoh kha a cozah ser a cozah ser khan rak kalpi kha tikah khan a cozah pi hi cu man tuk hriamtlai phu so nih tei khawh si lo ti kha an nih nih an hmuh ning kha si e natein kan nih nih khan cun kan ral sining ti kha ṭha tein kan hlat peng i kan theih ti kha hika hmun hin mizapi sinah van langhter ka van duh cun a pathumnak ah theih a herhmi cu si cun kanmah kong kanmah le kan hawile te kong kha si e kanmah kong khi cu kanmah nih khan kan theih bik kan theih bik ta khan kanmah zong nih khan teinak ding caah aa zuammi kan si caah khan mah pawl mah pawl kan ngeih ahhan cun kan tei lai ti kha kan van ruat e ka zu nih mah kanmah kong ti ka van chim hlan khan kan ral hna an cawlcanghnak te zong kha tlawmpal te ka van chim ṭhan ta le e e mah kha zei he dah zei in dah an cawlcangh rua te kan nih kan ruahmi pakhat cu si ti tunai putluang nih a ka halmi fek a khongh pawl kha mah pawl khan kan ral ning hin a kan tuaitam rua ti hi kan ruat ko cu talo cu chiatnak le pakhat le pakhat i rem lo na a ṭialmi pawl khi khi pumpak in a ṭialmi khi matlawm matlawm ti lawng khan si pumpak min lang pakan a ṭialmi khi matlawm ti lawng khan si a tam deuh khi cu fake a khongh lawng te khi si comment zong khin fake a khongh lawng te khi si ema te khin mah he ralhrang nih a kan tuaitam nak pakhat a si rua te khi kan nih cu kan ruat i mah pawl khi cu ralhrang lei a ṭangmi an si ko te khi kan van ruat cun ka zawn nih fake a khong in Hakha CDF Hakha hruaitu pakhat nih Rangoon ah tlaihkhan aa cawk timi pawl hna zong kha ralhrang nih a kan tuaitamnak a si ko lai ti khi kanmah nih cu kan ruahmi cu si. Cun ka zawn zong ah khan kan phaisa zong a tlaumi a tlot a tlot tlaumi a um lo. Zei ruang dah kan ti zei ruang dah kan chim khawh ti si khan cun thlaruk voikhat hi audit kan i tuah peng. CDF Hakha rian kan ṭuannak hin thlaruk voikhat he audit kan i tuah peng. A hramthawk ahcun thlali voikhat he audit kan i tuah lai ti kan ti kan ti kan te khan kan auditor pawl nih thlali voikhat hi cu a tlawm deuh thlaruk voikhat in tuah sela a ṭha ko lai a kan ti caah khan anmah aw aan ngaih ti khan thlaruk voikhat khan audit kha kan tuah peng ti zong kha hika hmun khan van langhter chih ka van duh. Cun kanmah kong kha cu kanmah nih khan kan theih bik ke zeitin kan cawlcangh hin dah ral kan tei lai timi kha kannih zong kan ruat peng. Cun timhtuahnak kha kan ngei i mah kan i timhtuah tik zongah khan kan i tinhmi hi zeitindah naih chin kan i tinhmi kan phak khawhnak ding caah kan naih chin lai kan naih chin lai tiin kar khat hnu kar khat he kar kan hlang peng ti zong kha hika hmun hin van langhter si ka van duh. Cun mah kanmah kong zongah khan mipi nih hin a kan theih fian dih lo caah khan an tei le lo ti zong kha a ruatmi kha tampi khan um e mah pawl zongah cun kan rak ton ciami pawl zong kha um e ral kan rak sung kan ti cu Matupi siseh Thantlang siseh ral kan rak sung e mah pawl ruang khan mizung mipi mizapi nih zumhnak zong kha tampi a zor zong kha kan hmuh i kannih zong ka zawn kan rak sukmi pawl cung khan zei ruang ah dah kan sungh timi pawl cung khan cawnnak kan la ve experience in cawnnak kan la e mah khan hmailei ahcun mathin mathin kan kal cun kan sung kho mah caah cun hiti hiti dauh hin kan kal a hau ti kha kan kan ruah i mah tining ti cun timhtuahnak kha kan ngei ti zong kha van langhter chih ka van duh e ka zawn i mizapi mizapi nih thawh thawh thawhnak kong te zong khan hika hmun hin van chim chih ka duhmi cu zei dah si ti kan cun rammi rammi pakhat kan si cangka te hin rammi pakhat i kan rian hi cu zei dah si ti si khan cun tax tax pek hi kan rian ngan bik bak si ti khi kem nih ka van hmuhmi cu si khoika khoika ram kan um paoh ah a tak ahcun Chinmi kan si i Chinmi ca hin tah ramdang a phanmi nih tax kan pe ma ngunkhoi ngunkhoi te tax tax khi tax te khin cu amin khi aa van dawh lo na te khan kan ram le kan miphun caah cheuhra cheukhat tal kan pe ma biaknak cun cheuhra cheukhat kan pek natin ram le miphun caah tah cheuhra cheukhat kan pe kho maw em hmailei ahcun mah tiang zong khi kan dihlak te khi kan i zuam a hau ti khi kan van ruah ngaimi cu si cun hi dothlennak kan teinak ding ca zong siseh dothlennak kan tei hnu ca zong siseh a herh bikmi cu nawl a ngaimi si hi kan herh bik ko rua ti hi kan van ruat peng e phung phung kha ser sala i mah phung phung tein zulh in kal kha mah te kha a biapi bakmi cu si cun CDF Hakha kan kalnak zong ah hin le ram le miphun kan sersiamnak a pakhatnak kan chiah peng si policy hi si peng a ṭhami policy kan ngeih lawngah kan ram le kan miphun hi kan sersiam khawh lai ti hi kan nih nih kan i kalpi kan i tlaihtleng si cuve bantuk cun policy pawl kha kan van ser i mah policy ning ti khan phung ning ti khan kal khawh kan i zuam peng ko ti kha hika hmun hin mizapi sinah van chim ka van duhmi cu si ka lawm.